Ku mazina nitwa Mpawe nayo Donasiyo, benshi banzi ku izina rya Somari. Nkaba ndongoye ishengero rya Gerugar, nkaba ndongoye kandi urunani rw'abapasitori bo muri komine ya Mugere. Uru runani rwavutse haheze imyaka 8, aho abapasiteri twatanguye kuja hamwe, tugira inama, hanyuma haraba amatora ku bapasiteri barongora abandi mu makaritiye na zone Kanyosha. Mu nyuma ruraguka ruba muri komine ya Muha. Ubu rero bijanye n'intunganyo y'igihugu, aho haje komine Mugere yagutse, tuca tuja hamwe n'ayandi makomine n'ayandi mazone, tushishikara kuba umwe mu mashengero yacu no mu rwego rw'abapasitori. Urunani rero rukora ibikorwa bitari bike. Turafata imyanya y'amasengesho, tugasengera igihugu, tugasengera ingo zacu, tugasengera amashengero, ikintu cose tubona ko hakenewe tukagisengera. Urunani rurafasha mu nteguro y'ibikorwa bimwe bimwe, ibikorwa vy'ibikorane, haba ku rwego rw'ishengero kanaka canke ibikorane vyagutse bibera ku kibuga. Urunani kandi turafashanya mu gihe umwe muri twebwe agize ikibazo ico arico cose, turaja hamwe tukegeranya uburyo tukamuserukako, niyo ari urubanza rw'ineza narwo nyene tukamuserukako, kuko turabona n'abandi bantu barashinga udushirahamwe two gufashanya, bakarabana n'abatagisivero ngaha barabikora. Kera wasanga umupasiteri wese yimenya, niyo apfuye atabamuherekeza, adahambanwa iteka. Tuca twigira inama yuko twoza turafashanya muri ivyo bibazo, kandi biriko bigenda neza. Uyu munsi rero wari umunsi twari turamutse duhura kugira ngo twifurizanye umwaka kumwa Imana yatuzigamye. Hakaba rero uyu munsi harimwo ibikorwa bibiri. Igikorwa ca mbere niki kirangiye, caho twari tuje kugira ngo twiyibutse agapira, kubera twe bamwe ngaha barakigeze kera, kugira ngo tukiyibutse, kandi murazi yuko inkino zihuza abantu, zikundanisha abantu. Ibi rero si rimwe si kabiri tubikora, kandi tuzobandanya tubikora kugira ngo tuze turahura, twinonora imitsi, namwe abujya mubona tugeze mu myaka y'abatama, kugira ngo tuze turiyubura. Abandi bapasitori muko maturaba mwoba muri mu ntara zitandukanye canke muri makomine atandukanye, murashobora gufatira karorero ku runani rw'abapasitori bo muri Mugere, hama tukazokutsa ikivi, atari ukuja kuvuga ubutumwa gusa, ariko no kwinonora imitsi tukajamwo. Muri kukurangiza rero, nagomba nsabe abaturongoye, nk'uko abandi bagiye babivuga, ko bitoherera hano, ahubwo nanone aya ma ekipa akomere muri Mugere, komine nziza yacu ya Mugere, tuzokine n'ayandi makomine, tugire ikipe ikomeye iserukira abapasitori muri komine yacu yagutse ya Mugere. Hanyuma iyo ekipe izuhure n'izindi ekipe zo mu yandi makomine, hanyuma tuzuve mu makomine tuje ku rwego rw'intara. Gutyo rero natwe babone ko nk'abakozi b'Imana tutavuga ubutumwa gusa, ariko kandi n'imikino n'ibikorwa by'iterambere, na cane cane ibijanye n'imbonakazoza biriko baraduhimiriza abaturongoye mu gihugu, natwe ko tuvyumva cane kandi tubigamburuka. Nagomba icambere ntangure nshimire umuhagarikizi w'urukino, yabikoze neza cyane, kandi nongera nkeza groupe A aho badutsinze, ariko ntibadutsinze ngo ni kubera ngo harimo perezida, twanabarekeye kubera amavuta nayo yari mu ntumwa yari menshi.